ass e puren Zoufall, mir haten eis den 20 Januar hei scho virun e puer Méint erausgesicht oder eraussiche gelooss vun eiser Agence, mat deeër mer zesummeschaffen, mee et ass awer e puren Zoufall, datt haut de Barack Obama vereedegt gëtt an et ass och e puren Zoufall, datt haut an Amerika de Martin Luther King Day ass. Mir kënnte mat deem zweete soen, We have a dream. Mee da soe mer awer an engems, mer hätte gären, datt d'Leit mat eis deen Dram zesummen dreemen. A mer kënnte mat deem éischte soen, Yes, we can. Mee da géinge mer awer gären zu de Leit och soen, Ma mir hätte gären, datt Dir mat kënnt kënnen. An dofir, wa mer dann déi zwou Aussoen resüméieren, dofir soe mir zanter gëschter, wéi Der vläicht iwwert déi kuerz Spotten um Radio héieren hutt, seet d'ADR zënter gëschter zu de Leit, an dat bis de 25. Abrëll, Maach mat! Dat ass en Opruff un d'Leit, fir matzemaachen. Dat ass en Opruff un d'Leit, fir nozelauschteren. Mir soen och zu de Leit, Kuck! Mir soen och zu de Leit, Lies mat! Hannert deem Maach mat verstécht sech, verstoppt sech an engem Wuert gesot eng Positionéierungscampagne. An dat ass eng Campagne virun der eigentlecher Wahlcampagne. Déi Positionéierungscampagne, wéi ech virdru gesot hunn, huet gëschter ugefaange mat Spotten um Radio. Se dauert bis de 25. Abrëll, also knapps 4 Méint. Mir wëlle während deene 4 Méint op déi Sujeten opmierksam maachen, déi eis als adr um Häerz leien. Mir wëllen, datt d'Leit am Detail kënne gesinn, héieren, liesen, datt mir eisen Numm Alternativ verdingt hunn. An dann wëlle mer d'Leit opfuerderen, eben matzemaachen. Mir wëllen de Leit weisen, datt mir d'Partei vun den Alternative sinn, datt mer aner Léisungen hunn wéi déi aner, datt mer nei Iddien hunn. A mer wëllen och iwwert de Rentendossier eraus weisen, datt mer och an anere Beräicher Kompetenzen hunn. Bref, mer wëlle ganz einfach weisen, datt de Bäitrag vun der adr fir eist Land an der Vergaangenheet wichteg war, de Moment wichteg ass an och an Zukunft wichteg wäert sinn. Maach mat ass wéi gesot en Opruff, en Appell un d'Leit, fir eis nozelauschteren, fir nozeliesen, wat mer denken, wat mer ze soen hunn. Maach mat ass net eise Wahlslogan. De Maach mat ass den Opruff, mee de Slogan, mat deem mer an d'Wahlcampagne ginn, an de Wahlkampf ginn, dee gëtt et eréischt de 25. Abrëll. Mam Opruff Maach mat positionéiere mer eis. Mer wëlle weisen, wat mer ze soen hunn. Mam Slogan, dee mer de 25. Abrëll bekannt ginn, deen awer scho feststeet zënter e puer Méint, gi mer dann an de Wahlkampf. Mer hunn dat esou gemaach, well mer eis gesot hunn, no där Positionéierungscampagne, déi mer elo während 4 Méint lafen hunn, wäerten d'Leit sech mat deem Slogan, dee mer hinnen da presentéieren, och am beschte kënnen identifizéieren. Da wëssen se, wat dee Slogan heescht an datt mer eis hannert kenge faule Formelen, wéi zesummewuessen oder mir paken et an, un oder nei Wieler wielen, verstoppen. Mee da ka jiddweree sech mat deem Slogan och identifizéieren. Ech ka mer virstellen, datt is politesch Géigner elo soen, mir hätte laang virun der Zäit mat der Wahlcampagne ugefaang a si wären déi, déi sech ëm d'Problemer vum Land géinge bekëmmere während där Zäit. Esou ass et jidde Fall net. Mir wäerten och an den nächste Méint aktiv an der Chamber wéi bis elo viruschaffen. Dat hei ass net déi eigentlech Wahlcampagne, mee et ass eng Sensibiliséierungscampagne, Positionéierungscampagne, wou mer, éier dat richtegt Wahlgetümmel lassgeet, d'Zäit wëlle profitéieren, fir is Iddien ze propagéieren op deene Politikfelder, déi mir als virrangeg ugesinn. Mir mengen, dass éise Genre vu Strategie, fir drun erunzegoen, datt an Zäiten, wou et méi roueg ass, een och d'Chance huet, de Message eriwwerzekréien, wat ganz sécher an deene leschte 4 Wochen, wou jo an der Chamber näischt méi leeft a wou et da ganz héich hiergeet, an deem Mooss net méi méiglech ass. Insofern ass dat hei, muss een éierlech soen, en Deel vun isem Wahlkampf, mee et ass net den eigentleche Wahlkampf. Mir verspriechen is, wéi gesot, dovun, datt et is geléngt, an Diskussiounen, déi net ëmmer einfach sinn, is Iddien eriwwerzekréien an d'Leit mat op de Wee ze huelen. Dofir och dat Maach mat! d'Opfuerderung, un der Zukunft vun dësem Land sech ze bedeelegen, un der Léisung vun deene Problemer, mir sinn der Meenung, datt mer grouss Problemer hunn, do mat unzepaken. Mir hunn als éischten Thema, an et ass en Zoufall, awer wierklech, d'Schoul gewielt, datt dat elo genau op deen Dag fält, wou dann soll iwwert d'Reform vun der Primärschoul oder vun der all deem, wat een elo an Zukunft soll Grondschoul nennen, an der Chamber diskutéiert gëtt. Et war eis Absicht, d'Schoul virzehuelen, well mer natierlech wossten, datt d'Regierung och bestrieft wär, hir hir Projeten, well et sinn der jo méi, duerchzekréien an datt et net sollt aussinn, wa mer géingen hannerem Zuch hierlafen. Wéi gesot, et ass awer wierklech rengen Zoufall, well deen Datum hei läit scho ganz laang fest. Mer konnten net wëssen, datt dat op dee selwechten Dag géing falen. Ech muss och soen, datt dat, wat mir zu dësem Thema eigentlech ze soen hunn, jo wäit iwwer dat erausgeet, wat déi aktuell Reform vum Virschoul-, Spillschoul a Primärschoulunterricht ubelaangt. Wa mer Lëtzebuerg kritesch kucken, da wësse mer, datt dat, wat mer kënnen, dat, wat mer wëssen, am Fong geholl déi eenzeg valabel Ressource ass, déi mer hunn. A wann een da kuckt, a wat fir eng Richtung datt is den Niveau vun ise Schoulen déi lescht Jaren evaluéiert huet, da muss et engem wierklech Angscht a Baang ginn, ganz besonnesch angesichts där Entwécklung, déi de Moment am Gaang ass. Dofir si mir der Meenung, datt een net nëmme soll punktuell Reforme maachen an homoeopathesch Reformen, mee datt mer ise ganze Schoulsystem wierklech grondlegend musse reforméiere vun uewe bis ënnen. De Feeler läit am System, an engem System, deen esou festgefuer ass, esou onflexibel ass, esou schwéierfälleg ass, datt et ganz schwéier ass op déi Vielfalt vu Problemer, déi mer haut an de Schoule begéinen, wou all Situatioun vun all Kand eng aner ass, vun all Klass eng aner ass, datt et an deem schwéierfällige System immens schwéier ass, fir, fir do dat Zil, wat mer eis gesat hunn, de Maximum u Leeschtung erauszehuelen, fir dat ëmgesat ze kréien. Dofir ass am Fong geholl, och wann Der d'Plakat kuckt, fir Erfolleg duerch Fräiheet. Mir wëllen d'Schoul aus deem Carcan do befreien. Mir wëllen der déi Fräiheet ginn, déi se brauch, fir kënne flexibel op all Situatioun ze reagéieren, flexibel op d'Situatioun vun all Kand anzegoen. Mir wëlle Leeschtung. Mir wëllen d'Leeschtung erausstellen. Leeschtung, wann een dat haut héiert, ech hunn et dëser Deeg erëm eng Kéier héieren an enger Konferenz, Kanner, déi haut Leeschtung wëlle bréngen, déi gi ganz dack vun hire Kollege gemobbt, well déi sech da vun hinnen iwwerdubbert fillen. Neen, Leeschtung soll eng gesond Approche sinn. Leeschtung soll Freed maachen. Konkurrenz bréngt is virun. An déi, déi dann halt, an net jiddweree ka ganz vir lafen, dat ass och am Sport esou, déi, déi dann net ganz vir lafen, déi sollen sech awer net demotivéiert fillen oder demotivéiert ginn. Deene soll gehollef ginn, datt se dann och esou wäit wéi méiglech bis virun d'Spëtzt kommen. Déi Leeschtung an déi Freed un der Leeschtung kënne mer awer nëmme kréien, wa mer Flexibilitéit an de System bréngen, wéi ech gesot hunn. Eise System ass vun uewen erof dirigistesch, en ass schwéierfällig, e gëtt bis an all Detail bal vu Ministère aus geréiert. Dat kann einfach esou net funktionéieren. Dofir soe mer, Leeschtung a Flexibilitéit ass meng Chance, ass dem Kand seng Chance, dem Schüler seng Chance.